C'est le gamer. Aujourd'hui on se retrouve pour jouer à pour vous présenter mes brawlers oh là là c'est fort. Attends mais j'ai en train de fumer. Si vous entendez du bruit c'est normal. Voilà. Alors le petit Spike et des familles. Alors on a Dynamite. Là. Alors on a Colt. Elle va être très courte, même si j'ai envie de faire du montage comme KO, tout ça. Je veux voir un smiley à la tête de Pam. Très bien. Avec des lunettes de soleil, hein, avec un reflet. Là on a Spike, le meilleur. On va mettre. Là on va mettre une tête. Je sais pas comment, mais on va en mettre une. Un Ricochet. Brock. Je vais essayer les courtes la vidéo, mais il faut bien que je trouve des choses à faire comme vidéo. Ah, alors on a Bull, le roi des barbares. Bull, poids lourd. Bah quoi, je crois faire ma vidéo. Là on a Poco. Nita. Voilà, Shelly. Bon, de base, hein. Jackie. Et elle, j'ai eu le matin, j'avais eu Bartaba. Et après, j'ai eu elle. Trop fort. Jessie. Béa. Rosa. Désolé si ça bug, mais c'est normal. Non, après, il y a lui, mais lui, je l'ai pas. Elle costaud. Voilà. Alors, elle, c'est voilà. Donc, voilà, c'est déjà la fin de cette vidéo. Mettez un pouce bleu, abonnez-vous. Et moi, je vous dis